Ang Ginoo maada iyo. Pagbasa ti kang Santos nga Ebanghelyo, sumala kan San Juan. Han pagkagabi na at tungahaw nga Domingo, nagtirok ang mga tinun-an kasulod hinbalay nga trinangkahan ang mga porta kay nahadlok hira ang mga punuan nga Hudiyo. Ngan inabot Jesus, ngan tinuk daw habot nga nira, ngan nagsiring. An kalinaw maada haiyo. Katapos niya pagsiring hini, iginpakita niya haira an iya mga kamot nga nan iya kagiliran. Nalipay ang mga tinun-an, han pakakita nira han Ginoo, nga nagsiring liwat Jesus sa era. An kalinaw maada haiyo. Sugad na ginsugo ako han amay, ginsusugo ko man kamo. Ginhoy panheraniya ngan sigmod. Karawatan niyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon niyo ang mga salahan mga tao, pasasayloon hera. Ngan kung deri niyo pasayloon hera, deri man hera pasasayloon. Deri kaupod ni Rahi Tomas, ang gintatawag nga karuha, nga usahan 12 han mga tinun-an, han pagpakita ni Jesus sa era. Sanglit, ginsumatan hiya han iba nga mga tinun-an, hingkitan namon ang Ginoo. Nagsiring hi Tomas sa era. Diri ako matuod, kung diri ko hingkitan ang mga ulat, han ginlahusan han mga raisang, didahan iya mga kamot, ngan mahibutang ko an akon tudlo, didahin nga mga ulat, ngan mahiram an akon kamot an iya kagiliran. Paglabay usa ka semana, nagkaurusan na liwat ang mga tinun-an hasulod balay. Ngan upod na nira hi Tomas. Trangkado ang mga porta, kundi inabot Jesus ngan tinuk daw habot nga nira ngan nagsiring. An kalinaw maada haiyo. Ngan nagsiring hiya kan Tomas. Ibutang didi an imo tudlo ngan kitaa an akon mga kamot. Ngan ikadi an imo kamot ngan hirama an akon kagiliran. Ayaw na pagruhaduha. Tuo na. Nagbaton ni Tomas sa iya. Ginoo ko ngan Dios ko. Nagsiring Jesus sa iya. Natuo ka na ba kay nakakita ka na haakon? Palaran adto natuo bisan waray makakita haakon. Ginbuhat ni Jesus indamo pa nga mga milagro haatubangan han iya mga tinun-an nga waray may sumat dinihini nga basahan. Kundi iginsurat ini basi tumuo kamo nga Jesus amo ang Mesiyas, an anak han Dios, nga pinaagi hini nga pagtuo iya, maangkon unta kamo, makaangkon unta kamo han kinabuhi. Kabugtuan ang Ebanghelyo han aton Ginoo. Pagdayaw ka, Kristo.